Veteranu Quelicai harii plaka da Vitalex Daitula nian iha Lukadala. Veteranu sira husi Quelicai lansa fatuk dahuluk ba konstrusaun plaka portavós Komandu Rezisténsia Nasionál David Alex Daitula ho nia grupu iha Lakudala, Postu Administrativu Quelicai, Munisípiu Baucau. Veteranu Custódio Belo Alin Laik hateten, intervensaun harii plaka ne'e atu hanoin fila fali saudozu David Alex Daitula nia espíritu luta nian, hodi husik hela ba jerasaun foun sira. Memória ida hanesan bolu atensaun ba jerasaun sira atu relembra fila fali kona-ba Daitula ninia terus i Daitula ninia luta lori Timor ba oin. Ne'e mai husi ninia esforsu. I tempu ne'ebá, foufoun ne'ebá ami hala'o servisu iha be hanesan ne'e nivel Baucau ninian, foufoun ne'e ha'u ho ita-nia saudozu, o Komisáriu Polítiku Matuia Tiano, Joaquim da Costa Belo, naran Kakai Kiki, i tuirmai tan saudozu David Alex terseiru, maka ita-nia eis-prezidente Repúblika, eis-primeiru-ministru, eis-jenerál Taur Matan. Maka hanesan asegura atividade kona-ba luta iha, liuliu iha área Baucau ninian. Tanba ida-ne'e maka hanesan ohin be, ida-ne'e ne'e hanesan loke memória ida atu husik hela ba jerasaun ida ohin be halo iha ne'e. Ne'e la'ós ida be ohin be atu monta kaixa ka saida lae. Prezidente Komisaun Organizadora Funu-na'in Quelicai, Domingos Soares Tracoca hateten, harii plaka ne'e inisiativa husi funu-na'in Quelicai oan sira, hodi fó omenajen ba saudozu David Alex Daitula. Omenajen ne'e hanesan fó onra no glória. I depois, sira hakarak tau hanesan plaka ne'e, portugés dehan ai kabela ne'e, mas agora la'ós ai kabela, plaka. Para hodi hakerek grupu ida be uluk mai konsiensializa sira, mai politiza sira, hodi bele servisu ba ki'ikoan ida-ne'e. Tanba ida-ne'e mak tanba Timor-Leste ki'ikoan tiha ona, sira sente iha obrigasaun morál ida, ou devér morál ida, atu fó agradesimentu ba grupu Komandu Laut ne'e tanba iha Baucau ne'e, espesialmente iha distritu Baucau ne'e, ne'e rede portavós Komandu Laut maka. Agora, ninia finansiamentu ne'e, ami sei buka, husu ONG internasionál sira, husu governu, se sira fó, lae, ami rasik hanesan. Veterana Maria Madalena dos Santos Fátima Buikiak hateten, plaka ne'e importante tebes atu tau iha Lakudala, hodi frente klandestina sira halibur malu atu hahú konta nia istória ba prosesu luta ba ukun rasik an. Diresaun koordenadór klandestina husi postu Quelicai nian, ami na'in-rua mak hamutuk, señór komandante Daitula marka iha fatin ne'ebá, ami hasoru malu ida-ne'e, tanba ida-ne'e sirkulasaun rezisténsia nian, fatin sirkulasaun rezisténsia nian, la'ós kaixa, ne'e la iha kaixa, mas fatin sirkulasaun rezisténsia nian, entaun ami hasoru malu iha fatin, ne'e fatin leten uitoan leten ne'ebá, maibé ohin tau fila fali ne'e tanba kondisaun terrenu maka la favoravel. Ne'e duni loron ida ohin ne'e komesa hahú ona tau fatuk dahuluk ba fatin ida-ne'e para atu frente klandestina sira halibur malu atu komesa hahú konta nia istória, no atu halo ninia istória, no halo sinál ruma iha fatin-fatin sira ne'ebé maka komandu ka FALINTIL sira halo sirkulasaun no hasoru ho klandestina sira. Iha lansamentu fatuk dahuluk plaka portavós Komandu Rezisténsia Nasionál David Alex Daitula ho nia grupu, hetan bensaun husi Pároku Santa Terezinha do Menino Jesus Quelicai. Feliciano Venâncio Belo, GMN.